Ayan na naman siya guys, oh. Yan, patdan mo eh. Ang pangit kasi ng music eh. Ano yung binabalot mo naman, Jo? Diretso! Anong klaseng diretso? 54, size 54. Ah, Kung good. tayo magbalot, ganito lang. Yan, ganyan. Suksok me, ganyan. Ganito lang, ganito lang. Taas mo. Up! Get down! And ilahin yung plastic. Ganyan. That's it. Yan, tapos na pala. Ayan, ayan. Tapos yung ano, yan. Ganyan lang yan. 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 That is fine. Yan. Tapos, balik natin yung plastic. Yan. Lang. Whoop! Angat. And down. Halak Tapos, ka. ito na. Tapos na tayo. May buhol. Ito naman na yun. Malayo buhol. Yan. Yan. Halak.